Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basobok baliak dunsanak samo Ajo di channel Ajo sendiri, Ibrahim Jambak Bisati, IJB. Salam Ajo, salam Piamaneh. Baiaklah dunsanak Ajo di mano pun barado, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Baiak itu dunsanak nan di rantau ataupun dunsanak Ajo nan di kampuang, semoga dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Taala, diberikan karunia berupa kesehatan badan, sehat zahir, sehat batin. Seperti biaso dunsanak, sabalun Ajo mamulai carito-carito horor di konten Ajo ko, Ajo biaso badoa dulu, kito saliang mandoakan dak. Ya Allah, semoga dunsanak-dunsanak Ajo, baiak itu nan di kampuang, nan usahonyo di kampuang, atau baiak itu dunsanak Ajo nan di rantau, nan bausaho di rantau, ya Allah, barikanlah kapado dunsanak-dunsanak Ajo, termasuk diri Ajo sandiri, kesehatan zahir dan batin, keberkahan rezeki, keberkahan umur, diberi kekuatan iman dalam berjuang untuk menjalani kehidupan dunia yang fana, dunia yang hanya sementara ko. Dunsanak Ajo di mano pun barado, supayo konten-konten nan Ajo buek ko diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Taala, doa dek dunsanak yo. Didoakan dan kito bacokan zikir dan salawaiknyo. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La ilaha illallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Semoga Allah memberikan kepada Ajo semangat, semangat, semangat baru terus. Ndak ado kata-kata pudar semangat untuk Ajo dan dunsanak tu. Oke, dunsanak Ajo, seperti biaso, Ajo kembali baliak jo carito-carito horor. Iko, kalau ndak salah Ajo, tajadi di acara Manujuah Hari. Manujuah Hari. Oh, ndak acara Manujuah Hari doh, dunsanak. So, maaf bana ambo. Di acara mandoa bulan Muharram. Jadi, caritonyo model ko, dunsanak. Kito mancapek ajo nyo. Iko sabalunnyo Ajo bacarito bayangan nan nampak di antaro tigo kabel di pandakian sabalun rumah Ajo. Jadi, caritonyo masih di tampek nan samo, dunsanak. Di pandakian tu banyak carito horornyo. Nan Ajo lah mangalami maso-maso ketek. Jadi, kini ko nan mangalaminyo adalah apak etek Ajo sandiri. Apak etek ko laki dari ande Ajo. Ande Ajo ko adiak dari mandeh Ajo sandiri. Jadi, caritonyo model ko, dunsanak. Kutiko acara mandoa alah salasai di rumah kami, di rumah Ajo, acaranyo alhamdulillah rami, dunsanak. Di sinan tu bisa dikacikan urang nan rantaunyo di Pakanbaru, apak Ajo tu pulang, urang nan marantau di Padang pulang. Pokoknyo, banyaklah urang rantau pulang. Jadi, setelah acara mandoa basamo tuanku nan diundang untuak mandoa, alah makan-makan kami basamo. Jadi, pado malam hari tu kami capek lalok, dunsanak, badan latiah. Latiah dek kakanyangan iyo, latiah dek mampersiapkan makanan untuak mandoa iyo. Jadi, dunsanak Ajo, capek carito, apak etek Ajo ko sudah mandoa tu, nyo ndak lansuang lalok doh gitu. Jadi, nyo minta izin ka ande Ajo, nyo sabuik kayak giko, bahawasonyo inyo kalua sabanta. Kalua sabanta ka tampek kawan. Jadi, kemungkinan agak lambek baliak ka rumah gitu. Jadi, dunsanak, wakatu tu acara mandoa di rumah Ajo salasai 9.30. 9.30, 2 jam mandekati tangah malam. Jadi, di dalam perjalanan menuju arah Guantiang, kiri kanan lampu ramang-ramang. Jadi, sabalun sampai di Guantiang tu, keadaan sangat hening, gelap, suram, menyeramkan. Jadi, 9.30 tu apek etek Ajo ko, alhamdulillah, katonyo, ndak ado tajadi apo-apo doh. Pajalanan lancar sampai mandaki. Nyo mandakinyo agak kemerengannyo, yo agak payah tu mandaki. Kiri kanan seperti yang Ajo caritokan, rimbo, pohon gadang-gadang, lampu tonggak tagacik. Jadi pas mandaki tu, alhamdulillah, ndak ado baa-baa doh, ceknyo. Capek carito, setelah apak etek Ajo basobok jo kawan-kawan lamo, kawan-kawan samaso di kampuang, kawan-kawan samaso bujang, lah matautah, berbagi carito, berbagi pangalaman iduik. Jadi, nyo caliak lah jamnyo, onde, lah jam 1.30 ari. Jadi, nyo capek-capek bagageh masuak ka dalam oto, tancap gas pulang. Jadi, mulailah dari siko, dunsanak. Sabalun manurun di panurunan nan manyaramkan tadi, apak etek Ajo ko hati e lah gelisah badatak. Dicaliaknyo, barantinyo samantaro di ateh tu, caliak e, ondeh mak, kalam e di bawah lai. Parasaan ambo barangkek tadi biaso sajo, ko agak rami bantuak e ko. Bantuak baurang di bawah bantuaknyo. Takana dek e maso tu kecek kawannyo, kalau lalu di tampek nan angker-angker tu, klakson se lah tigo kali manjauah, jan mako aluih-aluih tu je. Paralu dunsanak katahui, itu tu caronyo siriak tu, salah caro awak tu. Kalau awak lalu di tampek nan seram, tampek yang kecek urang angker, dibaco doa perlindungan kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahillazi la ilaha illahu. Ha, jadi, keyakinan kito hanyo kepada Allah, insya Allah salamaik lah tu. Dak diklakson tigo kali doh, atau minta izin lalu ciek, oh, makaluan di siko, numpang balalu. Ndak model tu caronyo, dunsanak. Kutiko kito mambaco bismillah, getaran dan cahaya dari bismillah tu manyingkir makhluk aluih tu dek nyo, insya Allah, dengan izin Allah manyingkirnyo. Jadi, caro-caro tauhid dipakai, bukan diminta izin gitu. Perlu awak ketahui, bumi nan di ateh dunia ko adalah milik Allah. Ado caronyo, kalau lalu di tampek nan seram, lalu di tampek nan alun pernah dilalui oleh makhluk iduik, nan alun pernah dilalui oleh manusia, lalunyo yo baco bismillah awak dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim. Tu berlindung kepada Allah. A'udzubillah, aku berlindung kepada Allah dari kejahatan makhluk, dari kejahatan makhluk halus, dari kejahatan makhluk kasar, dan dari kejahatan makhluk yang di darat maupun yang di laut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillah. Jadi, dunsanak, babaliak ka carito Ajo tadi baliak. Setelah apak Ajo tu mangklakson tigo kali, tet, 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 gitu kan. Tibo-tibo di tangah panurunan tu barek otonyo. Barek otonyo. Tasintak, bagoyak otonyo saketek. Kok ado urang duduak ko, yo kan. Inyo lah cameh maso tu, dicaliak kaca spion e. Ado urang tu. Manurun saketek lai. Padahal, dunsanak, seharusnyo kalau kito oto manurun, harusnyo ndak ado bababan doh. Tapi kutiko apak etek Ajo otonyo manurun, kok raso mandaki gitu, malangoh otonyo tu. Batambah barek, dicaliaknyo sakali lai, dunsanak, kaco spionnyo. Oh, babagai-bagai nampak. Antaro nampak jo indak, si cundai, pocong, bauak gadang, badasi darahnyo, pucek, uyah lutuiknyo, ndak tapijak gas oto tu lai. Dibaco sagalo doa-doa pendek, indak je basak urang aluih tadi tu. Jadi digasnyo tu, digasnyo taruih. Lai tagas saketek-saketek, tapi larinyo lembek. Dek karano ado urang banyak naiak kan. Jadi kutiko lah sampai di bawah, dicaliaknyo kok baranti oto ko, ceknyo kan. Jadi Dicigoknyo ka balakang, alun je urang aluih ko turun lai. Dicaliaknyo ka bawah, wai, lalok pocong di mangkotonyo. Auzubillah, lalok dikasnyo. Ndak amuah tagas oto tu, dibaconyo sagalo nan patuik, dibaconyo Ayat Kursi, dibaconyo surat Al-Ikhlas. Indak je baasak doh. Jadi kutiko inyo alah pasrah, inyo lah basarah diri kapado Allah, sinyo lai gitu. Bismillah, auzubillah. Tibo-tibo oto taraso ringan. Pocong tadi dunsanak ilang, digas oto sakancang-kancang e. Serrrr. Sampai pulang ka rumah, manongkok pintu dalam keadaan lutuik guyah. Namo bininyo latak sajo si Atun, "Tun, bukak pintu, Tun, bukak pintu, ndak tahan ambo doh lai." Dibukaknyo dek si Atun pintu, dicaliak e uda e. "Baa Da? Baa ko Uda manggigia? Capeklah Tun, ambiakan ambo salimuik, ambiakan ambo aia angek, ambo nio lalok lai," ceknyo. Jadi pado malam tu dunsanak, Apak Etek Ajo ko ndak ado bacarito apo-apo doh. Dek karano takuik, masih trauma gitu. Jadi bisuak pagi inyo bacarito ka awak sado e. Kesalahannyo ciek, nyo lalu di tempat nan angker tu indak manyabuik namo Allah doh gitu. Jadi bisuak-bisuaknyo dunsanak, Apak Ajo ko ndak barani nyo kalua malam tu lai kalau ka rumah Ajo. Jadi kalau malam tu nyo ndak pernah sobok kawan tu lai. Kalau malam tu nyo di rumah sajo motota jo kami. Kalau pagi atau siangnyo baru nyo tampek kawan. Kalau malam nyo ndak talok kalua-kalua. Jadi dunsanak Ajo, ibrah nan dapek kito ambiak adolah nan harus kito katahui, bumi ko, tampek kito barado ko adalah milik Allah. Jadi, kalau kito lalu di tampek-tampek nan alun pernah dilalui, lalu di rumah-rumah angker, kito minta perlindungan sajo kepada Allah. Kito baco bismillah, insya Allah dengan getaran kalimah bismillah tu, makhluk-makhluk tu manjauah dari kito. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La ilaha illallah. Semoga dunsanak Ajo terhibur. Dunsanak Ajo nan sadang karajo kini ko, atau nan sadang basantai-santai, mudah-mudahan terhibur dengan carito Ajo, dan mudah-mudahan ibrahnyo bermanfaat untuk diri dunsanak dan diri Ajo sendiri. Semoga terhibur. Salah dan khilaf Ajo minta maaf, salah ka manusia minta maaf, salah ka Tuhan minta ampun. Astagfirullah. Salam Ajo, salam Piamani. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.